Vehivavy mitondra voka ho izy no maty voatifitry ny miaramila tsy nahy. Izy uma tsisy sécurité basy ny miaramila Madagasikara avy baka za zegny. Ha? Zoma tsisy magnangy bi kibo valo fanjava voatifitry tsinia. Mba hitanareo mariavako aby vaovao mandalo amin'ny Cool TV ao. Oh, misy vaovao latsako ny zako teo ndre zany dagnaka ny za vaovao ty. Za baka ndray kofa mikoragna za manohinohy fo. Vaovao naboaka ny Cool TV il y a 16 minutes izy ty. Ro tsy haiko diso efa matsintsiny. Vehivavy mitondra voka ho izy no maty voatifitry ny miaramila tsy nahy. Izy uma tsisy sécurité basy ny miaramila Madagasikara avy baka za zegny. Ha? Zoma tsisy magnangy bi kibo valo fanjava voatifitry tsinia. Non, jalousie là, c'est une blague. Hein? Maromaro koragna ty ato, maresy ataonataonao io an-tanàna io. Vaovao amin'ny Cool TV fo ampodiko eto za halanareo io baka. Za ndraiky tsy mivolagna fo raha koa fa hitako za vola. Omaly io zalatsinainy 12 Marsa 2024. Tokony ho teo amin'ny 2 ora tolakandro teo izy. Sady nilalao basy no nisotrosotro teo ivelan'ny trano fisotroana iray teo Betania Morondava. Tagny ny boany affaire ty ta Morondava. Vi avy amin'ny kibo valo fanjava taonareo voabala perdi. Ha zala. Atsika kory zala ka Madagasikara tena anjary karakory atsika ty Mampalahelo, mamparary fo. Ka sendra voakitika tampoka ilay detanty ary nahavoa nahafaty an'ilay vehivavy mitondra voka. Izay nahandro sakafo ivelan'ny tranony tsy lavitra teo. Tanana atsika ty tanana karakory Madagasikara ty ty dako ningoagna Zagnahary fa lefa ny alao. Zagnahary fa nilefa nila Madagasikara. Ifa cho izy. Ke am fomba kory ma zagno tany anaro mety mamaly mazo midiky. Karaha kory ma vien maramila mandem diakatoka mitondra basy. Zuma basindro io zegny miasa fona agnaty baragny. Iro mandem diakatoka milanja basy. Du jamais vu, hein. Du jamais vu, ça c'est la première quoi. Lava tantara ty. Iro baka teo amzegny baliro maramila ty fo. Baliro ty fo tsy haiko ke natariky ndro natariky hafa. Namela daso. Mbanimbany ambaka zy. Fa le viavy mara tantaray koa le viavy ty misy zanaka roe. Araiky tsota ambiny 10 taogno, araiky 7 taogno. Izy biky valo fanjava izy naty ny vonendro io. Ny vonindro baka zo. Iro migakatoka ro soma basy kitikitindro. Avo zanakan'olo amzay. Matimboany zany agnaty kibo amzay. Non mais atsika zegny alicine non? Atsika zegny mirève magninofinofi. Hein? Atsika zegny araky mirève sady magninofinofi non. C'est pas la réalité fa télé. Atsika zegny karaha mizaha film mizaha mikoragna raha zegny. Fa izy io vaovao Cool TV izy io. Io Cool TV zay sady mamaky no mikoragna aminareo sady malahelo. Vaovao Cool TV izy ty. Il y a 16 minutes nagnaboandreo izy ty. 1 minute later. Nisy mpampianatra raiky koro. Ny vangivangoeny maramila io tefantsofigny tam tsisy antony izy. Tam tsisy antony ponokopoko ndro be karaha io fro mpampianatra io. Ah non, c'est quoi ça? Hein? C'est quoi ça? On est dans quelle planète? Atsika ty fa tsy am planète Terre. Atsika ty fa nanonga am Jupiter agny atsika ty, non? Ah non, c'est grave quoi. Tam tanana io fo, mbala nomaly io fo koa nagnano kilipo. Hein? Nialiny alahady. Hein? Nialiny alahady izy 17 matsalatsa teo izy. Nisy vehivavy nitondra voka koa izy 8 mois koa izy. Hein? No daroany miaramila teo Bevava. Commune Amboalimena. Fa miaramila koa Ke imagnangy izy ndraiky mbala am l'hôpitaly.
ile araiky niponopoindreo mikibo valo fanjava ty araiky baka naty sur place araiky naty fa araiky ty mbala marary amy l'hôpital ha districtny Belotsy Irbina agny misy kabaro jiaby mandalo ty nentina tany amin'ny hôpitaly ary mbola arainy maso ny fitsaboana azy mbala magnara-maso rô magnangy ty zao mbala regna maso le raiky hitomany ponopoindreo fa raiky managna zanaka roe fito taogno igny ndraiky 70 taogno sady bevoka maty sur place le madamo izy ampandokisagna hanigniry zanany amy jalinazy ke raha mahatseriky za amizay kabaro ty vita natao raharam-pihavanagna zegny le fatin'olo igny ha nisy raharam-pihavanagna fo natao donc zegny anareo tsy mahazo mitory satria rô miaramila natao raharam-pihavanagna non mais fort hein, Madagascar est très fort hein. Madagascar est très fort natao raharam-pihavanagna olo naty havagna igny natao raharam-pihavanagna mpampianatra ny ponopo igny natao raharam-pihavanagna i magnangy bikibo ny ponopo indreo naterigna amy l'hôpitaly non on est où là hatria rô maramila rô tsy mahazo migada rô tsy raha azo atao rô fa atao raharam-pihavanagna anao le kely tsisy basy tsisy grade igny mavozotsy anao ho maty non mais il est où la loi là hein protection humanitaire ia ça n'existe pas tsy n'existe quoi Madagascar atao Madagascar ô bengy lambo kary voalavo katsatsaka satria tsy olombelogno zero ataonao rô mety drakidraky akoho satria akoho baka rô tifitifirigny matimaty atao raharam-pihavanagna akoho rô io non mais Zagnahary fa nilefa Madagascar anao mizara karaha zao c'est logique anao mizara karaha zao logique tu imagines que c'est logique tout ça non c'est pas logique mais c'est une triste réalité ke zegny asan'ny maramila amy faty Belotsy Irbina agny nisy raha jiaby nandalo sady namoboky magnangy bikibo namono magnangy bikibo rô migaka toaka misoma basy voakitiky tampoko zay détente zegny tsy possible voakitiky tampoko zegny satria anao kofa nikitiky détente anao fa pare itifity zahako izy mipetraka tsara amy place ny redika anao tafikitiky izy koa tafikitinao izy mipetraka eo anao fa mbony poko tamy vavanao na poko amy vitinao fa matoa izy nandeha amin'olo nandoky agny natananao tsara position de tir arrêtez de nous prendre comme des imbéciles ndre nareo journaliste koa mba arrêtez ma prendre olo imbécile avoakitiky tampoko matoa izy navy amin'olo mandoky agny amy position de tir fo zegny tao tsy possible ka izy koa olo basinany iny andralanitra nanao ndriky ambanao tsy possible tsofotro amin'olo mandoky agny fa tao position de tir fo io magnamerdy olo izo vita karaha io raharam-pihavana zanaka anazy areo madiniky anza zao itarimy izy fanjakana sa zovy satria pasapanjakana baka reo miaramila ty ireo tsaiky madiniky nambelan'io tamboto izo io azao itarimy reo tsaiky fito taogno ndraiky tsaiky 70 taogno teo azovy andi itarimy reo tsaiky io mizao fanazavagna baka zay non mais Madagascar fa tsisy Zagnahary zegny edy raiko Madagascar Zagnahary efa ela nialanareo fa ajanona amizay le fivavana sy le baiboly manadosy devoly satria devoly jiaby nipetraka ao fa tsisy olo marika fa devoly fo ajanona le fivavana manomboka andreo fa tsisy lananazy tsisy satria devoly jiaby n'olo mipetraka ao asorona devoly jiaby olo mipetraka ao zegny edy raha ndivolako aminareo manjagna ty ke attention amy compte Gina igny attention kofa tsy nana denara mikoragna aminao defa aza mamaly aza acceptegny fa tsy olo andika anareo bonne journée za fa teo